Hello. Ipi ham, adammo na ipi ham? Tuni jong Pathen jal in nisin, hilai town. Doctor hon ipi amo ham? I kibe cheh, i kibe cheh uvin. Pathen in awa chang a imupi kit diu le, kal khat chu nasung jong tauve, Doctor hon ipi amo? Aum thei jeng in. Hia chu mipi ho thanom tah a Pakai oi jal diu le kipa thu jal thei diu a pan ha lai la na. Hia chu tuni sa di se ni. Tuni hi weather forecast a Doctor hon ipi ham ti? Sa thei thei. Ahinla kipa um tah khat chu, ilanga tou ho ho na kimelel kei jeh in tuni van a kijam ho ka hin. Ilanga chu ngai ka, ngai kijam tuni tuni, sabat chu oi mo thei yo yo hi. Hiche dinga sum le pai na don khom uva. Hiche chu khom kiphanna jouse, mipi ho jouse kiphanna jal a. Tuni a, ken koi a nung tah Pathen a choi ko ding le. Pathen angsunga tao thei dinga eikoi Pathen in, nangho jouse jal in ti nge, nangho jouse jal in hatchungnung Pathen in thangvah kit uve. Chuti le, asen chu toh jong leu hen, a fitting chu aum lou ahile, abol, asem chu um lou a tuna hi, fan chu kimu pei thei lou ahi. Jan a kikhen kikhen ahi, Pa Lele, Oi Pu Thanglal, koi ham khat chulai chate ho jouse chu hin, abol thei jouse hi um den uva, tujan chu pung 10 a chai nailou ahi. Tuna nomtah hoi i tou thei diu va, amaho jong an, gilkel dangchah a thoh uva, pan nasatah lah uva, tunia amaho jal a. Tuna nomtah i tou thei ahi jeh in. Jan in a pan la ho jouse, natong ho jouse, chu ho mipi ho jouse, min in kipa thu i sei kit uve. Tua hi taona item, kipa nau khat beng mate ti hi kei ka la bol ji lou dan chu. A kipapi thei mong mong hi na. Nge, apha e. Hilai mun hi, eiho khat le khat hung kihouto a, committee hung kiform a, hilai hung kiform u tin, chulai hin taona mang u te ti jong ahipoi na. Pathen in chulai mun a hi. Pathen in hiche lai mun a hi nampi a dinga jan hin jong kana sei tan, nampi a dinga ina tao tao ding a mun mun a, hun a tah a, mi gilou puma Pathen in i taonau asan pa, asan jeh a. Tunin hiche lai mun in Kuki nampi tao tao o, tia lai nampi taona mun dinga in phudoh piu le. Tunia hi chan a August tarik 31 a kipat a hi. Tuni chan a hi i taonau hi let lou hilai tao hi. Ni 300 hin deh deh te. August phat le kum khat hung hin deh hin i tao ta lou. Vannoi pumpi a hi thil um lou ti chu record hi chu. Na. Chu vannoi pumpi a Pathen na kidang khat ding a ei koi e. Vannoi a milen milal miching mithem jat len tamtah um lai a tuna abol jou lou. Jat len tahtah nam khangtou tahtah jong hitabang taona hi. Ni let lou hela. Pakai Jesu a chu ni 40 le jan 40 bou chu ve gamthip a taona an ngol a na. Pakai Jesu a hi kho khel lou chu ve. Atah dia, an ngol lou vang ma chu Pathen ei thupeh nau chu. Na tao diu ahi ti ka hi let lou hela i hung tao diu ahi. Hisap le chun. Ni 200 val i tao doh ahi ta, ni 260 lang hung ding tai tai tao kham hi. Chu hi phatna hi ahi. World a dinga record ahi, taona dinga, prayer a dinga hi na. Chu Pathen in jong hi a chu thil kidang khat vannoi het da katun ding ahi ve ati hi. Athu um thei dinga taona jong hi akidang khat ahi. Tulanga kavet na la thaset tah sangin i thanom cheh, i thanom cheh ta. Ahung so jong, ahung ho tun, ahung kha ho kingansen ding kei chi da tang i ti chom ding pon na. Tuni a chu i thachon ni, i lel thum ni jing le hin ipi kiti dem mo kachi jong la dam mo jing a kalung lel Dubai ti a jong. Jing ko ahung ba am te le. I tha jong tha in tin. Nikho thah beh, nikho dan a i tao ho chu. Kisumil kit a tuni hi, nikho thah beh dan a i gel gel jing pau hi. Eiho a kon hilou Pathen a kon ahi. Hia chu Pathen eipeh lungchang a kon ahi jeh in, Pathen a vel vel in i thangvah kit uve. Hi taona item khat masa pen in i che diu hin tin. Taona ngaichat jong tamlou hel in Pathen jal in. Tuni chan in kipana maicham ahin, taona ngaichat maicham hung lut jing thei in, soma khat ho hung lut jing thei in. Hiche jouse jong hi Pathen i ngailut nau, Pathen chate ihi nau, Pathen i taonau asan nau kichehna, photchehna khat ahi jeh in jong, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kipana maicham, nangho tahsan chate taona jal a, kachapa class 12 ahung pass jeh in kipana maicham kahin bol kit in, nachung cheh uva kipana kahin phong e, kipana maicham dangka 100 hung lut in, abanin, kachapa Thangminhao tuni lha pung 9 teng le Madhya Pradesh a kona inlam jona hung kipandoh ding ahin, taona kahin ngaicha e, maicham dangka 100 hung kipandoh ding ahi, ama hi. Aban le, taona ngaicha, Golhang James, Lunkhuleng, tutua Guwahati a um, Town Hospital a appendix operation kibol ahin, mabana adam theng theng ding CMFDI mina tahsan chate ni taopi u te kan teme, dangka 100 ngaicha min sem e. Abanin, kipa thu seina le taona ngaicha, Pathen koma i taonau jal in Amos in Delhi a court exam abol chu. Abol chu ahin chai jin tua hi, tier ati dan, tier 1 ahin chai jin, tier 2 hi June date 1, date 2 a exam tou kit ding ahin, lolhinna ahin neina dingin insung mite na taonau kahin ngaicha e. Court na dinga exam a tier 1 chu lolhinna ahin, tua tier 2 abol ding pa hi alolhinna dinga maicham ahi. Henu hi atunu 12 exam tuni a pat in damsel a lolhin theina dinga maicham ahi. Abana, taona ngaichatna, Ningjalhing, Thajung, Thachao, Chatjoulou, dangka 50 in ahung kisem e. Abanin, ka u Haolen, Guwahati a kijen a che chu damsel a ahung lhun thei tah jeh a kipana maicham dangka 300 in ahin sem e. Kipana maicham ahin, abana hilanga, insun lou langa kei koma hung hon sei kate. Hotel na ngai ho toh khan sei le amin kan phut ding hi kei chan mo. Kam si nei je chu. Ka chanu hi anun hi, BA hi Shillong a sum ahi ni kum gal lai tah chu ahin jo ahung doh ahi ta. Ahinla certificate ho, provisional ho, document ho hi khatcha la lou um jeh a chu, langa thil apply bol ding ti jong le, aboi tah jeh a chu tunia hi helicopter a dinga hi book kabol uva, booking kabol uva ahile. Hilai kah a, ipi ham, eiho lifeline hahsa kasah jeh jeh a chu. Helicopter a dinga booking kabol a, tu hapta, tu lha hi cancel ahin bol phat uva chu. Nop le da thum tolou flight ticket kikah sai phat na chun, tunia hi, line a hi kipatdoh a, aloinu toh, tunia Shillong jona che hon ding ahin, damsel cha a che hon a, a che pon jong kasei in, atahsan lou toh kilhon khom ding nahi, Pathen hou cheh ihiuvin, eiho hi Pathen thupeh o ja tahsan te ihiuvin, kati in. Na che khompi jong a tahsan lou ho toh che ding nahi jeh in, hilai a hin naloupina naphon theina dinga, nanga kona Pathen loupina namu theina dinga, tia nasatah a kei jong kahil a kasol ahi jeh in, damsel cha lhun theina ding hi jong taona kop ute. Ti jong chu kahin tin, Lalhunhao damna dinga taona jal a, taona ina manna ho, taona jal a adam tah jeh a, api in kipana maicham dangka 100 ahin semin, soma khat, mi li a konin soma khat toh hung lut in, chuteng le nupi neng, Bibel ngum a um tahsa damlou, alai muna regular tah a kahung ji nom in ahivangin kadamlou jeh in kahung jou ji pon, kathajung, katha jouse in eikan chom jin kahung thei ji pon, hiche ka, Pathen jal a damna kanei a, hilai muna taona kahung jou jing theina dingin, ti taona ngaichat toh ahin phong e. Abana, Evangelist pu in na, phat chomcha khat bang peu te kipa thu ham ipi ham. Hallelujah. Amen. Nabonchauvin jingkah pha. Kipa min tua in ngai ha ho jong chu kipa thu ngan hin na. Kipa thu hi kei in sei ding ahi. Atamjo a keiho kahung lut u le, adammo ho hung kijong lut ji hin na. Adam pat u jong hi khatvei beh hung kipui lut hen ta, kan pui lut hen na. Jan hi khatvei langa, ojapi atou thei pat langa hitan, taona ana dam ahin nau hi. Mun gamla tah Saikul langa kona hung ngai uvin. Kidang tah a anatna ho chu angaichat bang uvin tunin suhbulhit in um uvin na. Hia chu ilolhinna ho jong hi, Pathen loupi kiphonna ho jong hi, jakhom leu hen, keiho dinga kitilkhouna ahi ti chu, deisah jal a, kholanga kihon thipchan a kahet uva kakichai sang uva chu na. Ibon ma phat chomcha khat jong le langa kamang ti ta kahung u hin. Kipa thu, akipana ho chang khat chang ni kasei nom e, katin, anu phat peu tin na. Hung sot lou ding ahi keiho phat hi. Kipa mama jingin, chapang cha kahin, kacha gollhang le kei chapang cha kahin, kalunggel, kipa jong le hin, lunggel le kisei thei pon. Hichun, kei jong mun tin gam tin a kana pu tin. Mi jong hi idammo val ding jong le, min asei u si kitahsan ahi. Kei jong tahsanna gam tin a kana jon in kana bol in, damna bang kana nei pon. Laimun hi kana tup in lampi jong aboi jin, neilou te jong akihi in, chule ijat ni kigel vang a chu sum le pai um uva lampi kihon lou teng le chu hithei lou hi in, tulai dinmun hi soh te in, Pathen in amol te le alhasam te jong ataona asangin, tunin hi pon jong, keiho jong lhasam tah kahi vang uvin, ka u te ahin, ka nao te ahin, ka chapa ahin. Pathen jal in laimun hi hin pui lhung uvin, tun Pakai min in damna kanei uvin le kakipah mama jingin. Kakipah e ti a chu, in lam chu thipeh a che thei kahi pon, tunin hi pon hin. Neilou kahi jong le kajo kham kham a, oja pu hin, oja pi hin. Athil vang hoi poi, thil a na vet le vang imacha helou ding ahi. Ngailut thilpeh a, kipana vetsahna a, Saipi Kut min pon te khat ahin. Chule, hiche hi, theitui cha jong le, na, hilou le, ipi ham khat na nei hung ding ahi. Kahin pe ahin, mabana kadam thei ding le, kaphat theina ding u, chule, Pathen in dam le bitna, in lam eipui lhung thei kitna ding uva, mabana maicham ahin, chule, kachapa jong hi Pathen in phatsah a tahsa damsel a avel a gol ding ahin, school ahin, hoitah a gol le pai lah a hetna chihna ho jong mabana ajom thei kitna dingin, nabonchauvin Pakai min in taona nei gel u te, hung te hung tauvin, keima phat chan tante, kakipah e. Na kipa soh kei nam mo? Sum jong in pe uvin. In kihet lut phat ta ding. Chutobang um kha behseh lou hin na. Kipa thusei dang hi eimite i lhasam uvin. Chi sanga chu koi koi i ngoh ma, koi koi na sudam he ti kit na ham. Hichi hi ding ahi. Kisudam a, ajam mang a tam a tam hen na. Bible a i mu uvin. Khat bou hung kile a ko hei lung gei hitam. Kiti tabang hen tunia ama. Ei nanga doh ba, jani nanga hung che thei vai tai. Nanga kiboi jing. Kipa thu, kipa thilpeh neo khat hi jong le kibol hen ti chu. Amaho kigotna pa chu subulhit lou a che nom lou hi pa chu thupi kasah in na. Thupi sah uvin. Hia chu vettan thei ta em ahin. Athil le asum le pai hi kinge ahipoi. Athupi jong chu thupi nai jong le chu athupi pen ahipoi. I dei u chu Pathen in choh thei lou, choh jou lou, damna eipeh ho hi, kei lou eipeh nang kapeh thei kei pon na. Pathen in eisudam u ahi a chu. Hiche lunggil tah a, atah tah a ikipana pau hi, Pathen loupina itahlang diu hi. Ahile ihet diu, a value ihet diu hi poimo ahi. Hiche kon khat, ima gel lou a dam phat le kihet masa jam mang jal kinung mu talou ho aum jin. Ahi chu khu Satan in chance alah kit na. Sagi po chu sagi ma hung lut kit ni le. Boi thotho, hung kipulut thotho hen na. Hichun tunia, kipa thuseina le thilpeh neina ho chunga jong, ken jong Pakai min in kipa thu kahin sei, ibonchauvin ikipah uvin Pathen loupina chang hen lang, khut ana beng u te, kipa. Kakipah e, kei phat chan chu tan je. Taona ngaichat hung lut be in, taona ngaichat Mercy flight tou jing lai ahin, exam jing nikho a anei in, alolhin theina ding taona. Maicham dangka 100 toh hung lut be in, i taona point ding hi ina haimil ta mai thei uvin tin, kipana maicham sem um in, damlou ho jouse a dinga taona ngaichat ahung in, exam ding jeh a taona ngaichat ahung lhung in, che le vah le ho damsel a chena vah lolhin theina ding, hiche point a chena tao ding hin te na. Iboncha keiyin hiche kipa thuseina toh, tua kahin pon jouse toh, eima ngaichat cheh toh, kipa thu nasei utin, taochaina chu Evangelist Mangboi in, tunia chu jouse hi achaina man anei ding te, katao tao te. sao ba. Tuni sen pa asate, pa koma asate kan thum pi jing. Ka thum jouse ka thei bou pi jing hin jing e. Nangma ka Pathen uva na kisum jinga. Keiho Pathen kiti kimin sima jong. Kijapi lhun a nangma um jing jal in ka um ve na min loupi sang ka he. Tuni jong Pakai, mi ja Pakai. Nangma ka gao mai ti ko ka thei dinga nangma ko na changa. Nangma ang kin bel khom kin ei pe ka jal din jong na min loupi sang ka he. Tuni kipa um ta. Achesa ni kol le phat ho a, chate themjil le exam hi hang lang chule, tahsa dammo veisi a lang jat chom chom ahi jongle, ka taona nei sang kiva tunia kipana maicham semkhom thei ta ding koi jal ding jong na min loupi kan thangvah in, damna maicham, kipana maicham sem ho jouse nangma in. Pathen abonchan Pathen pun tin koma ka taopi uvin ahi. Ren bela tuna tahsa damlou Pakai. Lam chom chom a kijen ho jouse jong nangma in kijen na si ma nangma nom pia. Tahsa damsel chia in lam jona kimuto khom kit dingin jong nangma panpina ngaisang na koma ka taovin ahi. Chule ka Pathen. Khonung ding khankho gel le jal a, cha le naote, pite ho. Mun chom chom a kalsong, Pakai jong ni lai ho jong nangman umpi jingin lang. Ajotna mun ho damsel hin uva. Na loupina ka phon jing them ding min panpi in tia. Pakai maicham sem ho le ngaisang kipana nangman eipeh ho. Ka phat ho jouse le kihona ngah khona kilhang kit na. Ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina na koma. Sa dingin a kigong sa long dingin. Tuni a nunem tin na koi te. Amasa, ita bang, phat, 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 phat. Tin a lai ba, in pa pat ke, a bia, bia, din kang ma, ai. Ari, ari, yang, kan da, mun, du, ka, ka, git, pa, ya. Ama, la, la, ba, ba, tang, pe, ho. Sim, do, sia, ka, mo, ka, git, pa, pi, bia, sia, ama, long, pa, chin, ka, ti, bu. Insung mite ho jouse. Hallelujah. Pakai loupina chang tahen. Pathen lou, Pakai chang ma na ngai chang ro nu nu. San 37, chang 1 na pat chang 8, atupi. Migilou te chonna det lou, tangka. Migilou te hi in nang le nang lou khang kisai in. Thil dihlou bol te um chen jong khang chet dan. Tang hi. Ajeh chu amaho khu khampa banga vopna loi kim, khamhingna eng banga khulha vop loi ding ahive. Tang 3. Pakai dinga kingaijin, thilpha bolin, chutile gamsunga chengin natin, lungmonga na um ding ahi. Tang 6. Pakai in nadihna chu khovah banga namu. Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthim a, nadihchan napeh ding ahi. Tang 5. Nalampi Pakai dinga lunglut in, ama dinga kingaijin, aman nabolpeh nante. Pakai in nadihna chu khovah banga aphondoh a, nathemna jong sunna nisa bahsah ding ahi. Tang 7. Pakai masanga thipbeh chan umin, ama ngah a hahmin. Midang akehna lama ahao thei jeh in, nang le nang lunggim dan. Tang 8. Akehna lam lama thilse bol mihem vangin, lungkham lunggim bol dan. Tang 8. Lunghan bol dan lang lungsat jong bol hih in. Nang le nang lunggim in um dan. Hichun gilse asui. Tang 9. Ajeh chu migilou te hi, thingsahna kisahna kip ahi, Pakai ngah jong them vang, gamsung alo diu ahi. Chang 10. Phat themkhat jou teng, mi gilou bei tan tin, tua navet le, apha lheh lheh tobang a, akimu vangin, aumna mun a um taponte. Hallelujah. Loupina Pakai chang tahen. Kakipah in tunia Pathen vahchoi la sa thei dinga Pathen gam eipeh jeh in phatchomna Pathen kathangvah e. Jania chu hiche la hin eihoupi in sa tei ding katin le phat chu alemchang thei pon jeh a chu tunia Pathen in sa thei dinga phat eimusah kakipah in. Kahin sah ding lai ahile Pakai anga kisel jou ding ti ham ti lai kahin sa nom in, vangset umtah ti le ham, ka neocha khat kabol uva ahile, ka in koma samchetpa Pathen hi ka in jam ahi jeh ahi. Lhagao mangthai ho thal tina. Lhagao mangthai hon pakcha pi na ve kham uvin. Ama samchetna mun a chu ma lu pat kei dukan chun akal doh son kit u. Lai chun missionary box kikhai chu ani kipu. Pat chu in nung lang chu in hon pi in jang tu va ka chu ani kihong kan. Tu jing kan kan ka mu ni thil dang kigen pu. Pakai koma ta. Kanin Pathen in lhagao mit eipeh in, hiche gudoh hi lhagao mangthai ho mama ahi, gucha in jong kasim poi, Pakai, amaho ding mama kikhai ahi kati. Pathen koma taona kanei peh. Nitin in lhagao mangthai ho hi thina lam jong atam. Tahsan chaten gelkhoh u kati chu Pakai min a kasei nom ahi. Tunin jong hiche lai mun hi adem asei se tam hen lang akai tom tam jongle, tunia hi Pathen o ahi ti hi eiho jousen ihinna pumpi le thaneina pumpi uva itahsan u ahin. Hijong hi ahin, hiche kaitomna lai ho Pakai anga hiti chan kisel ding ham ti la chu eiho jouse anga Pathen vahchoina ding kansah nom ahi. na bol sei jouse. Amuso, ahe jouse. Hetchan dia bol, chan chu hetchan ve. Pakai anga na in chu ipi ham? Pakai anga na sel chu ipi ham? Pakai anga na jam na jeh chu ipi ham? Ipi ham? Ipi ham? Pakai chu. Pakai anga koima isel jou lou. Asei apha na bol sei jouse. Amuso, ahe jouse. Hetchan dia bol, chan chu hetchan te. Pakai anga ki-im te i vangse. Pakai anga kisel te mangthai ding. Pakai anga jamte koima nop ton chon lou. Pakai lungpha na chu jou hilou. Pakai anga koima isel jou lou. Asei apha na bol sei jouse. Amuso, ahe jouse. Hetchan dia bol, chan chu hetchan te. Pakai anga koima isel jou lou. Asei apha na bol sei jouse. Amuso, ahe jouse. Hetchan dia bol, chan chu hetchan te. Ka vahchoi la sah nau, Pathen phatthei mi. Kipa ume, Pa Mangsang a konin, Pakai anga koima kisel jou lou ding ti vahchoina la ngeitah isah uvin. Jani a chu ana thu mai ta, jani a la sa na tam jeh a chu ana tam lou hin, tunia hi amasapen a kahin pui ahin. Thil jouse eiman hi hem iti ni sanga Pathen eigot pi ni khat um jing ahin. Hia chu ama jal in Pathen ithangvah uve. Tua hi taona item khat, Pa Letthang in taona item khat eilah pi diuvin ama ana kou ute. Hallelujah. Amen. Ka kipah behseh in, amasapen in Pathen ka thangvah e. Amen. Ka Pathen kati ding ham, i Pathen u kati ding ham. Pathen hi alhangpa ken ka Pathen kati. Ajeh chu Pathen ma ka Pathen, Pathen pa hi, Pakai Jesu Christa hi kei a dinga ka Pathen mong mong ahi nai. Mi jouse ka hop nom poi. Hia chu sei thei poi. Midang ho hia Pathen a chu nahi mai thei chu da. Hichu ahi. Ka kipah lheh jeng e. Pu Mangcha, ama hi Phaimol a kon ahin, Tuichen lang. Ama thusim jong ka kihoulim lhon le ka lung ase. Chule church leader. Ama Chongthu Baptist background ahin, kei hi KBC New Land background kahin. Ka kihou ji lhon le ka poisan lhon akilon lhon aum e. Ka Pathen hou lhon toh, ka loi ho, ka colleague ho toh, ka kithamna lhon hi akilou thin in, ka lung asen. Pakai vahchoi la asah them lheh jengin, ka otcha lheh jeng ahi. Pathen in tuchung thuphon a chu, ei vahchoi kei ho chunga specialize abol khat aum chu. Chen ka koipeh e. Loupi dan, loupi dan. Lasa them jong ni khat le kei jong ka jing toh la kasa ding ahi. Ka ja chu nop kasa dan. Nikoma Pakai vahchoi lasa dinga artist a inei ho, hung ho hi, avang phat dan, aham phat dan. Gollhang T. Lalcha in, front line a, ka vanpi ka sol e tina. Galmun a avanpi a sol e tina. Kichian sa ji le nom kasa dan dan. Dan kite. Ka kimul chang chang hi a pot ka ti. Nom kasa behseh. Pathen la kiti hi, New Land, Front Line, Jeff Akai le Reverend Hai Kam hi keima ka kou. Jeff Akai in Zakai te la kasa chu kei conductor ahi. Ka ngainom behseh, ka hane behseh, ka kichang chang kiti. Very much positive. Aphalam tah chu na. MBC ka kai le, Mao nunga, Mao koi ho hung. Apon veu, chomcha chang kit le, a traditional o culture u toh, lan sao le, Pathen ka mu le, satanic ka um chu. A traditional priority bol behseh vang na. Hitan tana hen ki oi ma pulpit a lan sao chu. Pathen umlou dan dan chu ka kichang chang ti chu. Ana. Negative ma akilip lang in tin positive ma akilip lang de. Hichu hi. Ka kipah le hi. Chate don khat. Chate don khat. Upa nao lhang khat hi. Hilai dan ho, de ho thu hi ka phone dan ka sei. Hita he sei chu. He pa, ibolai ti chu hita chu na phone ham. Phone hi tang. Ho lamkai hon adem jeh a Pathen dihtah ahi tia kei ka chi hi. Ho lamkai hon adem jeh a, adem chu Pathen dihtah ahi jeh a, Pathen lhagao dihtah ahina kiphotna ahi ti. Tunin Lamka tolpi ahin, healer, mi sudam, jat jat thempu pipu um in na. Koi hi ho lamkai hon adem ta nahe nom ati. Koiman adem poi. Satan a kon, gulpi a kon, mihem um in. Ahivangin koi Pastor hon, houlhacha hon adem poi ahi. Tu chunga hilai houlhacha hon ahin dem phat na vo, Pathen dihtah ahi tia, kei nachapa kahung ahi. Aloupi dan kahin mu te na. Pakai Jesu Messiah hung ding ahi kitia Bethlehem a bong in a ahung lut chu, ponse kisil le. Ho lamkai hon hethei talou chu na. Amin ucha ta. Avet vang uva amin ucha ta na. Ahet nom vang uva alungthim hi thao a kitun chu. Hiche banga chu tunia ho lamkai ho hi amahon Pathen pastor kahi ti ding ahi na, ahivanga thao a lungthim kitun. Pakai mina kasei hi. Kei kicha lou let jo thang Christian kahin, kapa mai bou kavet a thu kasei hi. Mihem mai, vinai sai lou kahi. Mihem mai na vet na, ajole, ithi teng le, hoilang ham ikikopi sanga, ipa mai vet na thu sei. Hichun, Acts 7, Stephen chungchang hun a. Solchahte bung 7 hi sim leu. Stephen chungchang hun. Abraham a pat an sei peh u Pakai Jesu akhai chan u hi sei le. Smart tah a sei chu, thusei them tah hin, deacon hi chu Stephen hi. Ahivanga asel u chu la chaina ana. Pathen loupina dinga asel u. Asel u pan uva, Pakai achonsetna ho hi, amaho chunga sim hih in atia. Ngaidam thumpi ahi. I Pakai pau in a cross a kilhep pan a, athat ho ngaidam athumpi. Deacon la Stephen in jong, hitia chu ngaidam athumpi. Van lang avet le, Pathen chapa, Pa right hand, Pa jet lama tou kom nge ti chu na. Hiti pa ama khun Stephen khun an sei sei na a khu. Pathen hi kut a kisa in a cheng poi. Kut a kisa in a cheng poi. Aphun. Chukit le Acts 17, Solchahte 17 a chun, sim kit leu chun. Mitheng Paul in Silas le Timothy anga chu ikhat Greek city, Athens khopi a hi. Anga lai a hi, Athens city hi tai a va ahile, so many idols were statues. Tamtah amu chu lim sem chu, milim. Hiche chu hou chu. Chule, hiche chu, lim asem uva houin neo chacha mun kit a hi kisa. Akisahna chu, unknown God ati chu. Hetlou Pathen, ahou dan a sei chu. Ijeh inem itile, Athens te, Greek te hi, philosopher la, miching mithem, min nasa, vannoi leiset a, ana ching masa, amaho, khang ding ang um. Hia chu mun tina hi, ahoupu hou le sa uva, hiche hi, mitheng Paul in asei chu. Hatchungnung, van le leiset sempa, hatchungnung Pathen chu, kut a kisa in a cheng poi. Ajeh chu van le, van a lungapna hin, leiset hi akeng a don a um ahi. Kut a kisa houin a cheng poi. Second Corinth bung 6 chang 16 lang khu, ilang khu sim leu chun. Pakai Jesu Pathen in, ka houin chu ka mite lah a kasa bouve. Ka mite tahsa kasa. Hilai ilungthim u hesei. Pakai Jesu Gospel John bung 2 khu ivet nai le. Jerusalem kho asei jeng teng, loupi tah asei chu Pakai atia, aloupina ho vetsah le. Hiche kisa a kimang song hel, song le che, abona pailou a umlou ve. Tuni nikho abona umtalou chu na. Hichu kasei na chu. Ahivanga, suchim uvin. Tear down, suchim uvin. Ni thum kah kasahdoh ding. Hiche khu kinelna tah sangtah um chu. Jewish lamkai ho, Juda te lamkai ho koma. Pakai Jesu ahunga, mihem jouse, ichonset jouse, cross a khatbeh a, ilhatdoh na diu. Chule ilungthim uva houin atundoh ding pa hi asei chu. Hunga vana kal kit na hi. Amani thum nia kitho jong chu khat hi a, khat nei a. Ani na, nang le kei tahsa le lungthim a hi houin itundoh ding chu. Hiche pa hi, houin chu hon priority a sei hi ngai chu. Very important ti chu. Hiche seilouva, ihouin u sese le, Hopsom Maicham, ahiloule, eiho KBC, eiho ECA, eiho Thadou Baptist, eiho Chongthu Baptist, ti lang joh hi priority a, akhang akhang a sei phat uva mi jouse ma tha. Mi jouse ma tha. Pohnat na ma mi. Hiche chu hilou ding. Houin dihtah, the real church, kalungthim, ilungthim u hi ahi, ati ding. Hiche pa priority a ihet lou ding ahi, tuna hi ma tha dam. Masei. Hichun, kakipah e, phat jong sot la pong ding, tuni hin, taona item kasei kona, themkhat church thusim chuna. Tu la thuphon. Latest a thuphon pa seh seh hilouvin, amasa vei thum tabang hin, houbung thu aha sei chu. Apotna nei chu. Khatvei vang na doh chu ni kum lang. Houbung a kaboi ve ti la. Houbung kasem poi. Na tahsa chu ka houbung ati chu la. Ahile abana sei kit, na kitun doh ho. Ho lamkai ho. Le nungjui ho. Milim ho nei ve ti kit chu ni. Tu chunga ha sa sei kit. Potna lam dan kasei te ho. Ahivangin, ipotna na lou diu khat chu. Gospel Bible in, mi tamtah akikou, kakou e ti chu, kakou in, hom chet kalhen e ti chu. Akilhen, alhen chu hi chu lou. Kipa um dan. Atahsa le alungthim a church neite hi chu lou, eiho jouse hi. Pathen aloupi lou ding. Hung sel si ta le. Kei hin Mongham mi kahi, Mongham pu kahi. Ka Mongham tol pon chanpi, phat khat hi ahung in, kakipah lheh jeng. Ahung hoi mi vang phatah. Nahoi jouse kaseina tabang ahi na. Ahivangin, kichehsa tah, kihisa tah a, dan, dimset na chu, kalungset dan dan. Adeh dia theologian kati ho deh dia, theologian hi, pastor hon hin nahi in tin na. Theologian hi, achi, theologian sim dinga chi a pat a Satan in ajui. Katoh lou be tong chi ati ta. Bible textbook ha sim sim in lang, taona ha mang mang na taona Pathen bon na chun. Pathen thu le het. Hiche chu theologian kiti. Tuna college jon ho hi. Achi thei lou va taona Pathen abol lou va hi. Satan in ajui. Ajui le hi chu. Achi kona pat a hi ego nei le. Kei theologian college a chin kahi tai tu. Ego hi khuti nei pe. Adeh dia doctorate, master degree an la kit le ego ta hung kihon kit. Pathen in athet pen ta chu. Kiletsahna, kihisahna, kimitsahna pa hi Pathen in Jesun athet pen ta ahi ka chu. Mi kisunem, mi kingaitom, mi kineosah chu Jesu a dinga chu alen pen ahi. Pakai Jesun anu oi a mihem oi sunga hung kijen a hung peng la John Baptist alen pen ahi. John Baptist chu eiho banga i von a kivon kit lou chu. Samun a kivon. I neh u jong ne leu na. Jesu na ma chu apachat chu. Mi alen pen ahi ti chu. Ahivanga i ti ka te ka kin. Van gam a neo pen chu John Baptist sanga len e ti chu na. Tuna van gam a sohcha ho hi sei ni chu. Van gam a sohcha ding nang le kei ho hi John Baptist sang a len jo e ti chu. Van gam a neo pen nang chu John Baptist sang a len jo e ti chu. Aloupi, iloupi dan dan in. Tu chunga jong neocha in kigel pi chu min. Ka gou lou ding ka chate nahou le ti chu. Avan til til keiho khu, van gam nikho teng le eiho hi serve ibol ding, eiho hi jen ding ti chu. Iloupi dan Pakai jal a, ilou, iman tam dan iloupi dan chu na. Thilha ni kicha cha pi chu, ita ni chut phau he. Oh, confidence ni special tah kanei ji. Kakipah behseh in ahi. Ahivangin, vantil gilou thilha ho chu, all the time a challenge bol a nuisat e tina ahipoi. Amavang, aumna a thil ma tilou a, ahile, Jesu min a ino thei ti. Tunia hiva kisudem ho hi, John bung 9, Gospel John bung 9 a mitchapa sudem a, akinel nel u le, kahepoi ti khu mingol hi chu. Foolish man. Mingol hi chu. Khonunga Jesu in kimupi kit na, nasudem pa nahet lou ham, koi ham nati le, nakoma um ahi ati le, acha chu hung pengtha a hung chu. Tunia hiva, Pathen lhachate ni in, Jesu min a sudem ho, thipchan a kile a, apengthah lou ahile, attack tamtah chunga chu thei kit. Hiva, Jesu min a kisudem phat phat chun, pengthah ngai chu, Jesu nei ngai chu. Jesu neite chu Satanic ho khonunga hung pengthah ho nasei chu na. Nahou in kaina uva kakai uvin na, ita houbung ho ikaina ho. Pathen mite vang chu kave ngam pou. Kasel ngam pou. Ahin, Pathen milou chu, na pastor u hijongle kichepnan kanei le. Ka control uvin kichepnan kanei. Pathen thu hi chu, Jesu neite le ngam le, kidang tah. Satan in neh hup lou, veng ve ngam lou, sel ngam lou. Hiche chu eiho ihiu ngai u ahi. Kakipah e tuni hin, itaona item ni sese kadei nahi. Itaonau Pathen in asangin, Burma gam ahin, Bangladesh Chittagong Hill Tracts ahin, eiho surrounding buffer zone lah ahin, Pathen in eidinpi uvin. Lalti lalchan alsahna a, kavantil, ipi ti dam. Kavantil galmun a ache ti tuni. Ahi chu Pathen in asol a chu aloupi dan. Hijeh hin Pathen thangvah u. Ahile mihem hi Pathen in eipanpi uva, melmate thalou in lah uva, ikap chom uva ahile. Over confidence hi mihem in anei ji chu na. Over confidence hi nei teng le, symbol sitna kha hung kiti ve ta. Eiho chunga jong, thina le manna incident hung um ji ve ta. Jan khat nia Burma langa su ho. Tu masanga, Burma army ahilou le, hat tah tah, force hat tah tah pi. Van kap chom va chu la, jam jeng va chu la, Pakai vantil in tohpi chu. Hichu ahi, eima kisonna hi a over confidence nei i teng le, thil khat chu Pathen in eivetsah ding. Hia chu ilha, ilunggel u, lhadai na ding ahipoi, itaonau hi encouragement, ihataona jeh ding. Tunin jong, Pathen in eidinpi nau avantil te, Burma Chittagong Hill Tracts le Manipur Buffer Zone jousea eisolpi nau hi kipa thu sangtah in Pakai thangvah u ti taonau na. Anina a election kasei kit ding ahi. Election, India election hi kichai pai ding ahitan ahi. Phase 7 hinna phase pa hi avah tan ahi. UP langa thi in, ei mi ni anga. Ahung thi, sapehseh, UP lang sapehseh le le. Mi ni thi lou chu na. Ka chu Pu Mangjathang, neo le na ka houbung member chu. Pang geiya in anei chu ne. Nei le le ka la to in anei tin cheng a chu. Achate jong natong ni lang am ta, bank PO jong um. Jana to lo wat pu ni ba condolence um in. Iwang ka chi yo pu in. Ahi chun, u le nao tute chate a thi mang am jong le tin. Hilai taona jeh hin hoi a kache poi. Hichu eiche a hingdoh ding lam talou na. Ina vang kataopin, ajeh cha ding nasatah in kataopin. Ahivangin hilai taona hi first priority. Hiche kakoi jeng. Adam a kadammo tilou. Ahilou le, alou theilou ka um tilou a chu. Hiche taona mun hi kadal ahi. Kadam tah chan a dal dinga kaki promise ahi. Henge, hichu chu hin, election a ding hin nasatah in tao hite. Even UP jong hi, duty che hon, Samajwadi Party le Congress a ne ti. Thil kidang tah chu UP Uttar Pradesh hi MP jong atam atam 80 val um chu. Hilai a hat te khun chance anei diu. Hichun, achaina kei ahitan, phase khat bou atan, voting ni le mihem lungthim jouse hi Pathen thu thu ahi. Pathen in manmo anei poi. Vantil kilou jong aman thei. Instrument jong aman thei. Phone jong aman thei. Light jong aman thei na. Hichu ahin, tua last voting jong hi Pathen loupina kiphonna ding. Chule election result jong hi lhangpi a min asei le. Tua BJP government Prime Minister hi Israel a, Israel te toh kisah thei hi electronic manipulate, electronic ala ang ahi tia. Ahi lou chu hepoi jong le na, umdan chu. Tumasang result hoi le nai le ki, ginchat thei tho chu na. Hiti ho jong chu, Pathen a itao ahile, India hin Christian jouse hin khen ala tao chu. Chule hilai mun a Pathen in nataonau kasan mun ati chu. Hiche tahtah hi katahsan in kakipah behseh. Result thohkeh dinga kikoi ho jouse jong miracle soh theina ngen chu na. Pathen kom itao dinga. Hia ding chu nasatah in tao tin. Hiche Pathen thangvahna toh election, tua Ruling phalou pa, falling down, ti da pul ha, dok tha am na dingin, nasatah in tao hitin, paochaina hi, Pu Peter. Pu Peter hi kei hi T. Champhai kai hung hi. Kei hi Saikul lang hi Champhai a kona T. Champhai ka hung hin. Pu Peter ka hung in, paochaina hin simin tin. Bon min tao te o. Ka taona sang jing, ka thumna eipe ka Pa u Pathen. Tuni kiti nikho jong, ka hinkho a neidoh te tiuva, hinkho dam a neipeh diuva, hiche lai mun a nangma neitohna u kijana mun a, jong na ngailutna na kitohna mun a, nangma thupeh, thupeh gunjia Pakai, nampi maitam nei, kahin kitoh nau. Nikho jani le somnga hung val tan. Hiche chan chan a eipui damna eipe, nang nahi jal in kakipah nang kahin thangvah nahi. Pakai Pathen, na ngailutna a, neikou keu, na ngailutna a, neihin kin jing jing jong, kakipah nang kahin thangvah nahi. Tuni, nidan phat tan nang Pakai, Burma gam a um, ka nam chanpi te ho, Pakai, mipi kivaihomna, chamjat a kivaihomna dinga galsat ho kahin gel jou uvin, mipi gentheina ho kahin gel jou uvin, hijeh chun mipi galsat a pang nomsa te ho jouse nang thahna pen lang, galou nang pen lang, na vantil Michael nangman neisopi ding kahung tao nahi. Mipi galjam ho Pakai, thingnoi somna genthei toh, kal khat a sot a, India gam, chule Mizoram ahi, government in nang thei nom lou, hitobang genthei thoh nei nangman. Pakai, hahsatna nei nangman nahu a, nangman navil ding kahung tao nahi. Hijeh chun tunin Pakai, ka gamsung uva, Member of Parliament kilhenna achai lang dong hitan, Pakai Pathen nangma tahsan chate ho kangaichat le chele, nangma tahsan chate, nangma dou ho, government akitungdoh louna ding. Mipi kivaihomna, houchamjatna, government pu thei ding nangman neitunpi dia kataona neisang. Hijeh chun Pakai Pathen, jouse dinga, nakoma kipa thu kahin sei, jouse le kataona ho jouse, eisanpeh diuvin ka Pakai Jesu min in kahung taokhom e. Nom isah nauva mo? Tua hi, phat bana chalu tin, lasa ding Nu Chinkhoi, aman la hung sa intin, la sa jou teng le, la nge la hao teng Nu Hevei a toh, Nu Hevei jong hin jan hi langa ana kipit man talou ahin, aman tuni a hin sa ding hinte. Ama teng in ahin sa jou teng le taona item abana eilah peh diu Evangelist Mangbo aman ahin la he. Hallelujah. Amen. Amen. Pathen o chun namin lunggel sansah hih un. Tengle, lai ka maicham chunga, keima i vahchoi ho, mi hampha ahi ve, ti asei laitah chun keima i tongkha in. Ajeh chu, min hing sita thu a, angai tahtah Pathen avahchoi kei. Kum thah thuna kum a Pathen kavahchoi ji u. Katin mihem lunggel in, ka mihem lunggel in sangin, kana dingdoh ngam ji tapoi. Hiche laitah chun, eidonbut phat in, eihoupi phat in, katouna muna kakap jengin. Hijeh chun tuna hi Pathen, eima, o ngaina na Pathen vahchoi ding hilouvin, o ging thei lou sin keima eivahchoi ding ti eidonbut jeh a chu tunin ka. Tengle, Jesun, Pathen, a-o a iboina khutpum. Agil cheh cheh nom cheh cheh jengin Pathen kathangvah in, ajeh chu. Kangaito ahile, kei jong. Jesun eingailutna, o, kana kipa jing laitah in, Jesun eingailut hi bang lom lom tah kana gel jing laiyin. Houbung la, 76 hi in houlimpi in. Kabaihat jeng ahin, kadei jeh chun. Hiche houbung la ni eihoulimpi hin, ti tah in a kona chu jongle, hiche la hi kahin sahdoh ding ahi. Jesun eingailut ahi jong, jong phat in thei kit ven, Pathen in ima kan thei ven tin, avaipohna damsot in tin, Pathen lungheina in mangpeh hen lang, mipi jatpi tunia lhagao mei ti dinga, lhagao mei muisah le dinga i kikhop jeh uvin, Pathen thangvahna kan pe e. Bible chang kan sim ta ding e. Psalm number 71 chang 6. Psalm number 171 chang 6. Ka pen lhah a pat nanga kingai jing kahin, kanu naobu a kona eidom lha jong nang bou nahi. Hijeh a chu ken jong tang louva nang jeng kavahchoi ding nahi, Pathen in phatthei boh peh tauhen. Amen. Keiman kahin sah lou e. Vana kon lah thu hung veuvin. Vana kon lah thu hung veuvin, hung sopite. Gal mi thasang ha ahung i, gal i jo thei diu. Kulral ahi un kahung e, tin Jesun asam. Nang thahat vangin la pong e, nei pe leng pan tha. David asang ja ahung e, Satan sibei te. Ima sibei te kicha in alungkoi gam ta. Kulral ahi un kahung e, tin Jesun asam. Nang thahat vangin la pong e, nei pe leng pan tha. Ka jona kon la thu veuvin, ngai jun sun kon tin. Ka kahinna i jo thei diu gal te tam jongle. Kulral ahi un kahung e, tin Jesun asam. Nang thahat vangin la pong e, nei pe leng pan tha. Nang kisat a hahsat vangin ei pan ka tam ta. I gal lamkai phat a Jesu ei hami gin ding. Kulral ahi un kahung e, tin Jesun asam. Nang thahat vangin la pong e, nei pe leng pan tha. Ibonchauvin sunpha. Pathen thangvahna in lang. La ngim tahtah i mai jiuvin. La sa hi la sa kun ting leu. Ai, achanga sa dinga sei jiji u hin. I kitho thei u ham, alou le. Ano, na ta ka chu kati na. Te koi no te sa. Masa inu sa di di nu chu. Kei jong, abang khat le bass kabol. Abang khat le tenor kabol. Adan dan dan chu. Ei ti bang lou kati na. Sa khom po te sa khom lou ding ti chu ahivang a chu kati na. Kiti ti le lai sa khom Pathen thangvah um ta hi. Ding sa hen lang. Aning langa ipu ipau ni jong, golai lai jong. Pau kuding jong ngei ngei le, ina kitat mai thei ding ahi. Athem e, athem e, anti jong le. An um sung ji se kati na. Thil jouse hi. Aphalou langa chu lai le, asoi bel gung in jing kati na. Aphalang ngen sasa i kilau vai kijot khom pau hi, chi kai bara nung ding lou so. Ake thangvah um hen lang ne. Jing le. Tuni chan geiya hi, i vena hile. Anung lang pepe a pate ho jong mi loupi tah tah ho lamkai ho na tong teng le. Leilang a jong service phat thim phat thim sang tah tah um ahi kati. Hijongle tholom tah tah i pan ho ka ngaito ji teng le Pathen ka thangvah in. Ka gel jin koi kong jong kihi naisai lou na. Ase lou lou kiti jong hi naisai lou kati. Ahivang hung jing kati. Tuni chan geiya i tha nom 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 jing. Ni ja thum hing di ta kati. Koima ko ngai la kichi kichi jing. Ka gel lai le Pathen thilbol thei le kidang tah khat ahi in. Ka ngainom tah khat le, atha tah kei kong kitil tina chu ipi ham iti le. Tu sunga Pathen lhagao in Pathen asei chu ipi ham iti le. Hiche lai muna Pathen vahchoi la so hi, vana seraphim ten asa khom ahiuve. Hiche lai tah a ja chu, amasanga sei gel lai le, sa du lou kum nom ji chu. Ana sa sa ve, ti ti kum nom ji a kati. Tunia hiche lai muna Pathen vahchoi la so hi, vana vantil te, seraphim te sa khom ahiuve, ati ahile chun, nasatah a thanom kit susu te ho na. Koi la vantil te la sa khom, tuni chan geiya kati. Ahia Pathen in ahet dan dan chu hiche lai muna vahchoi la asa ho hi. Pakai toh sa khom ahiuve ti geldoh le chun kati na, kati. Na ko jong kicham ahi ve te chun. Na kibol dan dan chu. Hiche hi ngai ngaito le. Pathen bu le san pau hi kati. Adingdoh jousen vahchoi la sai jong le nama nom jing kati na. Ngainom nom jing. Tin le, i khantou dan ho hi ngaito le. Music lam ho jong, Pathen lungset jal in kati na. Chate naote ho jong, tha tha a thim thim hung hung jing kati. A music hi a ngei lou teng la jong soi bel bel e chu. Ya nom tah Pathen vahchoi khom ho hi, Pathen thangvah um tah hi. Pathen vahchoi ho le Pathen asei ma bang bang a chu. Hiche lai mun bel a kitah tah le gunchu tah. Malsomna jat som jat jat chang ding ahi. Ti i mu ahi nan. Tuni ka lunggel a gasei thei khat dinga ka gel chu. Tuni a mi tampi Pathen muna changse jongle, ka thangsetpi ti da ham ahilou le, ka lunga hi ka ojat khat um pen khat chu ipi ham itile, tuni a conduct nu hi. YP Nene, chairman, chairperson nu hi. Ama hi, ka ngaito le, nikhat a in ma ka gache chu. Ka gache ahile, kima se jong chu lam lum lum thei. Tua le chu ka lunggel a tampi ka tou lai ta ni thei jong a, an dop dop ba ka ti chu ka lunggel a ma chu. O, Pathen thusei banga ti mong mong e. Pathen a kingai te, Pathen a hol tah tah te le, Pathen bel tah tah te chu, anei agou jong ka ti na, tu mi chu. Ka hung potdoh le gari ma tah tah kijo uva ka ti na, mi tam hi ti hao uva ham. Ka gel lai le ka thang jong tong thim, ka thang jong si thim. Pathen loupina ka mu pen ta chu. Pathen bel lou vang a ti mong mong ahi ti ka mu se na. Ka kyo gel ta mo. Ei chu ka be te jong, ei chu sin kum jong si. Amaho bang i ngaito ahile, amaho bang kini hen lang hile. I keng i hel kel a jong keima kila man hi. Na. Ahivangin i ngaito ahile. Hichan geiya Pathen a del uva, i del uva kati. Hichan geiya i sei pau hi. Pathen thu toh kitoh dan chun keima eibel ho. Ajat sagi a phatthei kaboh ding ahi. Ati ahile kati na. Tunia galjam che jong leu hen. Pathen lungset jal a, galjam ho lai, hiche lai mun tuni chan a hin bel ho. Pathen thangvah um dan chu, anei, ajat sagi jen a Pathen ka lepeh ding ahi, ati ahile. Garzam ni kihen lang, kihou le kati ka tha mo ma si. Pai ni kum som lou kati na. Ai ba ma su no, ta Pathen ni ja ka ei pi. So, si ngai ko le tunin. Mi vangpha inau ban jong, nute pate ho. Asang thei hi pouve. Hello, ho hin la, anu langa pang teng tun jeng o kati na. Adem ti a tha tha kisiam siam jeng Pathen thangvah man lang na. Adem a ha, tana kiha nai su sopite ho. Mi na sese lou teng le. Sopite ho. Kipah hi ta. Pakai, ei sese teng ei dang teng ei pen ti ding chu. Thum nom nom ni sula, ha di la kati na. Ahivanga i thum lou, be kana mi kan chi pa jong chi nu jong khu, chi chi jeng chi chat ti pa jong ti Pathen phat ti ko san na hi chu. Mi nei dem lou teng le, ka phat hi bou hin ti, i kiti ko mi ja kati na, ei jong chu. I ga ti le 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 kati, i mu kham kham jong chu, i ham. Kile sa thei pi kom um ji chu. Ahivang mi ei sese ei dem sa hom ji ti ngai le chun. Hiche mitheng Paul in thepna kiti ka song tah ahi, ati chu kati na. Song tah hetna va song tah. Chem hem ta chu i man teng le hung mol a kati na. A mol teng le i nol hem na kiti na song tah. Song hi se jong le. Na, hiche song tah kiti hu jat khat mi chu. Hiche bang banga chu Christian chate dinga hepna le, itu ho jouse hi, i song tah ahi, ti pa hi i sumil lou diu ahi. Ahivanga, ajong ajel a um a mi sese chan vang chu, hiche vang chu song tah ahi poi na. Hiche ni kive nai le tuna chu lai mun a i pan det pau hi, Pathen ka thangvah pen ta chu, akiloppi pen ta le, i tahsan nau a detna ka mu na hi. Koi chunga kona kimu am ti ka gel a hile, ka lunggel a ka gel jing khat chu, ipi ham itile. Goteng Kot, Haosapu, tunin ahung pon na. Sam ga sao thim. Jeh kisai ta kilou thim kati na. Haosapu ka mu na tu pa na ka lunggel na ka gel do ka ji khat ma su. Ipi ham itile, atahsan na, ta si pi a. Na. Sei sol lou ding ti jong la dei, ti jong la sei jing. Chom ding ti jong le, i, na sa ke lou ma kibol bang, bang Pathen a pui bang a chu chia, ti bol bol jing. Asi lou kati na. Ka gel a di ka sa chu chu chu. Ajeh me pia mun a jong che lou ding ahi, ti la kilhai, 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 kilhai jing a kati na. Aha, lou ka thei mo chang ke, chang ke, ke jing kati. Ila ngaito le, pu ten ko Haosapu hi, pen teng na ka gel su, tunin, a bel ka bo pon. Apan det dan kati. Koima thu jong la be sel lou, koi jong holi ti be sel lou. Pathen toh kikah pa be them sel a nom ta chia kati. Thu asei jong le them su. Thadou pau iti le. Tho ngei mo se su thim tabang. Ahivang a anela, nela tho kina kati na. Jatong hei pau ta lungset ma su. Hitabang type thim a sa tho ai le kingai nom, kingai nom nom jeng kati na. Abol thu jong the pon. Thim lo mo jong the pon. Kingai nom nom a ka sei tu ma su. Eiho sei hi ba su su ding a pha kati na. In pete wai pe na kiti la mo. Ai, pau le ne. Ti chi na su. Kitol jel in kati na. Lunghan mong mong um lou chu. Ka Haosapu jong chu. Ama iti nau jong ahi in. Ate ka le ton thei ding a kati na. Mi chu sei su thim su. Kati nom sei ki. Mipi a puja. Ajun ahi. Hiche banga jong hi tunia eiho jong kati. Pathen in pha asei le, kal thum sun ding pa chu kal ni akisai tai. Pathen thangvah in lang na. Apa jong kal asei, asei um nalai jing. Hiche kal khat jong chu kisai pa ding hitai, ati chu um na. Kisai pa ding hitai, ati le, ipi ti kisai ding ham, ti eisei. Pathen aphat dan, dan sopite ho. Kisai pa ding hitai mo ti le, na iti kisai ding ti helou vai le boi hi. Aya Pathen in, hitia gal hung kon ding, hitia na pan diu, Israel na na pan diu, ati ho bang kati. Sugnu langa, gal miten ano tal tulu vin kati, ibu gim ke gim tanai. Sugnu se shong ala sai ta vin, kapeh doh ahi ta, ati ta su. Kapeh doh ahi ta, ati phat na chu, thingnoi lamkai ho, apai jong le, Achaichaina a masanga sei ngailou te chu hung tao chu. Na. Ahipoi, ka gamsung u, abit thei dingin taona eimanpeh uvin. Ati vang a mi phat ni kichai ta chu. Iti tao bol bang a, Phaileng mol ho bang chu kati na. Phaileng mol nam, dam nam ho chu kati. Haosa ho, mi tamtah hung uva, i tao, tao jing u kati. Kasei diu hitam, kasei diu hitam, ati uva. Evangelist teni adoh uva kati na, i tao bol le, che hi lai uvin. Ajeh chu, akipedoh ahi jeh, ati ji ji chu. Chute ho. Pathen in kapedoh ahitai, ati vang hi, iti bol bang a ipeh lou chu. Igeldoh thei ding u khat le, Pathen loupina tunia thah jong taona igeldoh ding uva kasei nom chu. Sugnu gam hi, keima ihe koima sam pon, mi ni sese mi anti chu, gel lai na chu. Christian khia Pathen hou kihi a, agam pumpia keima tahsan mi ni bou mi, ati ahi chu, na. Igel le thangtom jong um a, lainat jong um a, jachat jong um a chu. Ahivanga Pathen in mi ni um e, ati chu la ding chu na ma kati na. Tu thu hi sei u hipoi kati, gang lai a chu. Ilunggim lai tah, ilungdon lai tah thu hi chu. Sugnu gam a sim lang sunga jong kati na. Kichai na hitai, tujan. Pung 11 tin le ta um ding. 11 lhang makhai lha tin le ta um ding. Baro lha tin le mei um thi ding ti ho bang kati. Hiche lai mun a kicheh tah tah sei chu. TV kive a na thil khat sei cha kicheh sama kicheh a kimu chu kati. Tusunga Kangpokpi a in ka sa in ken jong Pathen phattheibohna jal in kati na. Ka sa lai tah. Pastor mi ni Bangalore langa pastor na panga hung uvin ka in a chu. Ka kihou leu chun pom, tabang pom lou tabang hi ka chu. Tin ka sei chu ipi ham iti le, Veng pastor teni, Pathen in tusunga inam pumpi a puidan le, CMFDI muna, Pathen puidan hi, cinema kive a, aban ban a hung ding kati na, ta kimu banga kisu jing ahi, kati le, adat mo han chu pani. Kipa um tah in houna tong tam tah in jong, anai lam pen tah in, jan in tung sa hi chim, fellowship leng tah kiloi khop dan lim tah khat na kati na. Israel mun dem le, dem khat hin sei jong sa amin. Ahin, ama jong sa hung doh in. Hitia sei phat na chu houbung keh gam hita chu. Houbung chu, a CMFDI muna ka sei thei lou ba. Mitcho elbai lhagao mangthai ding, akikhohsah thei lou ba. Akingailu thei lou ba ahile. Hiche tabang kiloi khop na chun ka pang nom pouve. Ka nai ta chu, Pathen thu ban hen na. Pathen in, houbung kiti chu keima tuni poi, ati chu la ka ti na. Hiche ho a dinga sunga ka hi poi, ati, ihe soh kei jeng u chu. Ati chu la na. Jan hita sei chu. Behind houbung le, le na. Houbung le hi jan ma Tuibong dunga sia, sia lo, sia kan ti doh kinin. Kinin ya lo hi, kiti jam kan. Kan ti doh su mai su kati. Hiche bang le, le ma, chulai dunga kiphong lo bai, piti le chulai pen ta houin jong hilou, ati su kati na. Mitcho elbai ma kiphong ham, ati vai la bo, kulang te game ta su. Asing a thim ho su kati na. Doctorate kitoh su dang su game gam ban ta su. Ipi nai na sopite ho. Hichan kija Pathen in eipui dan ho chu. Houin le ho ding ngai le. ABC ho ding ngai sunga ka hi poi. Mihem khat chu keima houin theng ahi jeh in. Amaho dinga um kahi atia na sopite ho. Tu sunga sung ni tin jao vang kei poi. Kei vang Pathen thu phon ka sel cha ka ja chu. Hiche lai hi houbung ana pu. Tin jao vang kei poi na. Hiche lai hi houbung kiloikhomna khat ahi, kipa ka jin ka sel cha sei. Na ja ding tin ja ding kei poi na. Sopite ho. Ajeh chu chulai houin jong hilou, imasa jong atahsan te kiloikhomna le, atahsan te umna chu keima ma kahi jeh chun, hiche chu ka houbung ding kahi tile, nang jong houbung thei ta chu. Kona kisa houin lou kati na, houbung sei ta in. Hiche jeh chu tunia, hiche lai muna Pathen i thangvah jing theina le, Pakai loupina i pon jing thei pa hi vangpha ahi. Hiche jeh chun Pathen asei pen ta chu, Gamgi jong hoitah a jing chu. Ahile hiche laitah chu Pakai, hichan geiya chu sugnu gamsa kichai diu ta ahile, lamkai kati diu tam, ti chu taona hita chu chulai hin. Hichun, hoilai mun geiya pan kalah uva, hoilai mun geiya kadalhah diu ham ti hi, lai insunga hi, evangelist ten lamkaina mi tamtah ho natong ho, thingnoi lamkai taona hita chu. Hiche laitah chu ipi sei jam tai le Pathen in asei na chun, hiche lai mun a chun keima lhacha mi khat kakou jing, ama chun agamgi ding ahe nai. Agamgi napan na ding u le, napan lou na ding u bun chu aman ahe nai, ti jeng chu. Tua lunggel a chu sugnu jong kisa ja hile, amol kahung le mai, sangai kot ja kati na. Sangai kot kahung le mai hile, nang imasa talou chu. Aka a khu siang ho jong, in 10 to, in 20 to, ipi bol ding. Hia chu Pakai, ichan gei kapan diu ham ti thu adoh laitah uva chu, kalhachapa in, panmun na ding chu ahe nai, ati chu. Ati chai chai, ati dan dan chu te ho. Hesa sao hi, iga gel lou kiti uva kati na. Kalhachapa kangansi pan ahe nai, ati chai chai a chu. Hiche lai insapa, Jesu kei diu hin na. Hiche insapa hi, lai lu chu. Ai, thong thai lu chu. Amani pen si jam matai le. Hiche sugnu langa chun, phatah selsa, gamgi kahin gongin, hiche lai chu lai ham matai le. Leiset koma na. Leiset mol a chun abonin thingnoi ho jouse, lente ho. Kan gol a kan dalha ahi. Pathen thangvah amen na. Pathen thangvah dan dan chu hoi kan gel leu chun. Semthu hilou chu lai mun a thu chu hoi hi. I gel le mang tabang chu. Hiche langa tu konin, khu langa um pa kalhachapa ahe nai. Napan na ding u le, nadalhah diu bang chu aman ahe nai, ati ahile. Hiche langa pa Pathen aseipeh jong hitin lamkai pa chu kati nan. Hiche lai mun Calvary dalhah lou diu, thing a mai pan diu ati uva. A sepai te ahin go lai le, di che jeng lai chu. Pathen lungset a jal a iten mo bang uva, song gel te la, leiset lang het diu hin na. Hiche lai gam khu tuni chan ga koima galkai talou khu la. Pathen ati dan le itohpi thil ho kidang mo mu sun ti ho. Hichan geiya jong ahipoi, akhuti, akhati, ti ho hi, Bible bung a lungset sen ma chu. Tulai a hi, masanga sei le sei kit uvin, nati a. Seipeh tai uvin, asu ba, tu uvin pa chu. Keiman kapeh thotho ding hitai, ati a, lungset sen ma mu chu. Sun ti ho. Hijeh chun, tuni chan geiya pan ilah uva pan pon tho tai pan pau hi. I geldoh diu chu ipi ham tai le. Kal khat bou um ta, la tai le, ipi asei nai dem ti chu, ahung lou a mi lungdong ahi chu. Ipi Pathen in kal khat ati hi ja, gai si mem ti mana chu, tai mo ba kati na. Kal ni ati le, ipi ham ti chu ngol ba hita chu. Miching mithem ho sumil bol ding lai chu, koiman cha ding ati. Mimol ho, na mimol ho. Eiho, mimol kiti le sun la. Eiho sanga ching koi um dong. To kon ti loi ho, mimol nahi eiti ji ba kati na, ka ngol lou dan ta hi. Eile kiti het di dia kati na. Henge thim jong na ve tau. Ching jong na ve tau, ti jong le. Akingol lou dan dan chu kati. O, tin pat ti bu na. Nacha natu teu sang ding ahi. Tua jong nachan ding ahi, ati ahile. Pathen phattheibohna kidong dong jing ma chu na kati na. Hiche pa sin kihet di gei ja, achi ho sin het pha lou hita chu kati na. Achi ma bo mingol ho, kal khat si pin sei nau ham. Pakai ama ta Gabriel a tin ni ja nang ba pe se ni pe ti ba kati na. Kati Gabriel vantil ho, tin jong kidang asa. Kidang asa ga no. Aginchat lou dan u kati nui di di da sei su. Jong la Gabriel vantil jong ma jouse o kija kati na. Alim ni kham khat Pakai tia ya salam bol lou se bu ja kati na. Ima jouse ahi tai ke ta su. Thik ma dan kati na. Michael vantil jong chemjam a kicho jin na tia jong na kati. Ita kichi tai mu lou ba ma su kichi tai mu to lum na kati na. Ita la kati na. Hung lou lungdong abai chu, kati Gabriel vantil mo ho. Pathen ta kihoulim ho, eiti vai le kati na. Eiho na tai se mama se, eiti pa Pathen thama na kipa ai chu. Ama eiho na kati na. Ipi ham musit lou ta se, eiho nau sa kati. Eiho skill hang ta lou chu. Ole nu hang jin lai. Ka lung hang, lung ta lou chu. Asei sei chan uva Pathen kathangvah kimu ta chu kati na. Gabriel Vante hung kiding Pathen ama tao ding ahi, chan kipah tah in ama uva kati. Hiche bang Pathen ijat kah eipui ho, kidan dan chu kati. Kidang a sao chu kal thum na nei ve ati chu. Amaho gel a pang lou ta chu. Ole kiche ta khe kati na. Pathen in kal khat kal thum na nei ta. Ipi asei nai dem ma te vale. Eidong leu ji ja kati na. Sei kei thei ja kati. Eidong leu kidang a sao hi chu. Ata kiche ta sei. Kal khat bou um tai na tai le. Um dan ding phat sel chai sei chu ti ho. Na kasei ding ahi ta i cha khat thil la ka nai so la. Tuibong bazar icha khat kisol hen lang, asol ding jong seipeh louvin, abol ding seipeh louvin, icha kisol hen ngol mai thei chu lang. Hitin a chu icha khat pa ka boi na kasei ding. Hiche lai Tuibong traffic koma kon nethei, tumin tin na kasol ding, im to se lai chu kati na. Nong kile tin le pa sel cha kasei a min ha kalo ding thei chu. Hiche bang banga Pathen asate eipui dan ho hi kati. I kalse ding dan, i tao ding dan, Pathen sel cha eiseipeh chu. Ata kal khat anei tauve, atai le kal khat lolhin thei le dinga seipi ham, itai le seipi ho. Mun dang jong ati nai sai ko na. Hoi, pa jong ati lou pi chu. Gopru mol jong ati lou. Hoilai jong ima sa ati lou. Ati na pen ta seipi ham ati le. Hiche lai JMFDI mun a keima umna mun a, kakiphonna mun a hi. Hilai mun a natao jing uva ahile, kal khat jong chu kichai lou cha ding ahitai. Hallelujah, Pathen. Kal khat nanei tauve, ti pa eiseipeh dan hi lungdong ding chu. Ahivanga kiche tah eiseipeh chu, hiche lai mun a hi nagam mai nati kou jing uva. Kilungkhat tah natao khom jing uva ahile. Hiche jong chu chom ma kal a kichai ding ahitai. Atai na thal um chu kati na. Imu chingse lai ja chu. Ko mai tai pan pau Pathen thangvah ahi. Lungdam um pen ta le nuijat um pen ta ka nui di di se kidang jong kasa. Ipi ding gel jong vai ja ni asin. Mission in last in. Na. Pa Kukhup le Pa Gugu last a chu mitchoi ti le nang Moses in. Amu lou chu mitchoi ti ven ka ti le ha kibin sa ai chu. Pa Kukhup le Pa Gugu last a chu. Pa Kukhup le sei chu. Kidang ta chu. Mi tam lou ka he, ka mu chu ka ti, mi tam mu chu ka ta. Ka bo ni ti le mi tam ta hung si e. Tunin mi alhom thim tai, aga ti sa mu ha mu ha. Ka ke tu lai. Ko na lai ni ne ne. Ki be tu ne na te long ding jion tu nu aga ti si si. Mi sa long sung sia, than um si so. Lu si na sa la si ka ti na. Ne sen di ka tham um si si na ho aga si si. Chu, ga kilai le kati. Ama ni chakwan jong thu pon ni na mi adam ji, mi tamtah ha mo la chan ke ding ji. Tuni mi alhom tai amu thei jong chu kidang ta han chu kati na. Ahivanga Bible in. Akikou mi tamtah in lhendong mi lhomsa hi. Pathen thangvah hen na. Kichi chu. Tuni a mo jouse hi. Ai, dem khel dem ta kati na. Ipi ma leng jong le, ahung hot, kihung hung jing ta kati na. Kinung chom ta lou kei kati na. Thuphon ni sese a mo jong ko phat thei chang chun hi ve ta. Chang chang hi ve ta. Sei kile sa jong kei pon na. Chang nai sa hi te kati chu. Chu ai ka lung han ta mai chu. Masang nga ai kiti le kati na. Dan se ro loi tin la hin ka si si hi. Adang tin le. Tuna ong be ji. Nang be ta ong dan si kati na. Ho lou pi sai bang a ol mo nau lou pi si. Thuphon ni tina tuna ka chan ji lou. Mi ni na so dang tin le. Wai pu go mo jong na nga nung ta ki pha di ma kati nung ta to ma si. Ni sia to mai chu. Thuphon ni tina le tuna chang ji lou. Ka phang tom si chu kati na. Gen a pu din din, pa sial cha din din. Si pa ni. Din din a pha ka sa chu. Security pu, pa sial cha thu pu din, bo na ki bol sa din. I kihet u ta chu tunia, i min che khe lou nga kati na, i min nia chu. Ama hi nia sa, ti min nia sa. Asangku chunglang a ti, ta kihe ta chu. Pi mo pa sa lai tu tong ni kihe ji na. Tunai pa keu khat nang khun a to vin. Ama na sei chu. Jadi a kang pi na ko na no lam kai ki to snem mu a ma ti chu ka ti. Kin gari neo kan to na. Senga ka hung len. Nangho bel mu nom na chu kati. Koima kimu man behseh, ama dei na mu chu. Ka kitom cha kei vang a chu, chulai mun a ka tao khompi pa sei kichu, pa chu he ni chu. Nin mu a mati a. Na gari neo a kitor chu mi u sei kimu le, hoi lang kisu di. Kilom na. Ka ngai to ngai le, kei na kimu thei chu. Koi chu hoilang koi chu tam ti kei le. A gari neo a kitor a kitom chu. Midang in mu sao sao ni thi ti nai. Kilom na. Christian in koi tabang bang su kilom na. Cycle suma, gari neo suma tu tabang ni. Imasan kivet thim chan ai si lo vai le Christian in ko kiti hi. Ni kei le le ai le kei bang ding ti na. Lai su ni ti ta si si bang ma su ni ti bang. Ti nge nge sa i le. Kan mu lo kung pha su su su. Ipi cha chan isi lo ki ham tai la cycle suma gari neo tol bunga kati na. Imasang hoi ta kivet vai cha la kuni pe se ma ki hei lo vai chi ba kati na. Ipon jong, ipon jong yang prak, prak, prak iti ba kati na, isi, isi ba kati. Koi ma man lo le ba, hung je ba su lai mun phan la jing jing. Koi pu Peter jong, Gothang Peter jong kati. Hung si ba, ya jang ni lo, tai pu koi pu hung ko ma si ja. Iti ja hung nung si ham tai le. Achi nan pi pu ta si ja ki ba ja su kati na. Phat tau lung si su. Ti le le le, hoi a. Lai mu jong icha kipat na, ei be soi loi, ei be sal loi. Aka su loi mi um ji ji su. Tia su su te ho. Chingthei tai si diu, phasil tai si ai le. I lhum tei tei diu hi, Pathen thangvah men na. Pathen ka pe diu hi. Na lhum sang ba len jo ka pe diu hi, ati jong su len jo, ei pe tei tei diu hi ti hi. Chi ji ji ma le mu tei tei diu hi na. Galatia in. Hada lo vai pan vai, si vai le kati na. Pathen hi pe tei tei diu hi ti, i sumil lou diu hi. Tia sei nom pen ta su ngai dang su kati. Asam a kithou ti mu a jong le, ei, chi pa pai tai ti su, ei ni he ni su. Ti ka mu man lou va kati na. Tia su tu pon kiti le ge na, ka se sa din din. Ahung jing kei ho se, se ham, ham, ahung kei na nga, nga se din. Tu pon ni se sa ahung ji ho jong hi. Pan bul nga ko, ko no na hi le, sa hi si si na. Ana mai mai na ka mo si si ni le bi ba. Yo ai ki pa, ina ga mi dan hi. Kei ka to sa nge na. Adem dem ka, ka tahsan lou lai ka chu. Ahung a chu kai mo na, apu, ani pa, pu, ken ma ban na. Ken nei pa hi, dam ka sa. Kei dingin kating, Pathen hen lou ma, hung pa lung tan to hen, iti ba kati na. Hiche lunggel nei thei pa, Pathen Christian ti ta hi nau chu. Pathen thangvah hen lang na. Hitabang lunggel. Mi chun Pathen ngailu chu ahenga kon gel hen na. Hei tan hang ngailu hen ati chu. Hiche pa hon i nei chu kei pa Pathen thangvah ta hi. Hia chu Pathen a dinga det tai pan ding ding he chu kei ho hi. I kitim nau hi. Sei ding ka he lou hin kong din din le tampi ka sei doh kit in. Taona na du nu tin. Hun themcha kit a min na. Kan sai pai ta. Minute 10. Minute 10 a min. Lai pa taona mang nu tin na. I taona ding mo. Ka lunggel a kigel ka. Sima bang min sut te ho. Pathen natoh kiti hi, Luke Bible min nai le, Luke bung 15, i sim suai le, thusim khat a kimu in, chang 18 na lai pa sin. Ipi kimu a mi tia le, keima kipan ing ting, ati su na. Keima kipan ing ting, ati a le, kipan ing ting ti pa hi atou ham, alum ham, i ham kati na hi su. Na. Hiche ipi kiseina ham i tia le, Hiche lai chu sim uvin ahile, chapang amangpa chu sim in ka lunggel a hung sut ti ho, i taona ding uva, i gel ding uvin. Ama hin, mipa khat in chapa ni anei jeh. Nu le pa ten chate angailut dan dan hi. Khonung teng le ka cha hi hung lungngai intin, hung gollhang intin, hiche teng le chun cholna dol a jinei chanei nei le jin tin, inchen khosa sem intin ti pa hi, nu le pa te lunggel thupi pen tah chate dinga hi, ti akimu in. Hiche lai chapa vahmangpa jong hi nai le, a upa toh amani sopcha hi apa in, apen til a kipat a, achate ni gentheina lou ding le, achate ni khutdoh apna lou ding ahin, amani ni khohe phalou lai hi ana hijongle, apa hin, achate ni a dinga hi tohgon anei ahitai, Pathen thangvah in hen. Eiho jong ipen thah masanga kipat a tuni chan geiya hi, achate khankho, eiho khankho ding jouse gelkhoh pa Pathen chun, iche ding dan le, i um ding dan ho jouse hi eihil jing jing, gontosa eikoipeh hi, imu thei jing Pathen thangvah in hen lang. Hiche bang bang chun, apa hin, achate ni a dinga, neh le goh kholpi pa chu, achapa neocha pa hin, kapa hin, kagenthei louna ding le, kaji kacha toh nomtah a kachen theina dinga eikoipeh ahi, ti geldoh talouvin. Apa in anei le agou sum le pai koipeh pa chu, apa koma kithumdoh nana in, hiche sum le pai chu apoh khop sen in akipoh in, gamsung a ache in, hiche nei le gou pa sum le pai pa chu, hingjing Pathen vahchoina louvin, asempa Pathen geldohna louvin, apa in lunggel aneipeh na pa chu geldoh talouvin, anomna mangsa in, nochi ho lama che in, loi le pai phalou tampi anei jin, asum pai chu anei chai kei tai, ti chu sim a kimu in ahile. Aseina in, abol thei lai jin, sum le pai ahao lai chun, loi le pai tamtah anei jin, nu le pa ten kanao kei napu hung nei in, naloipa tah hung nei in, ti sa pu sao sao jing ding ahi. Akisih lou banga kati ne. Ahivangin sum le pai khatcha nei talou phat le chun, aloi jouse nung adalha tan, nu le pa masang lai angailou, nu pai masang angailou tapoi, ati tan in. Hiche lai a chun ama gilkel dangchah thua athi ding phat in, ago anpeh na kati ne. Alunggel jouse ana khel in, keiho. Mihem kiti chu ihat lai le, ibol thei lai le, iloi ding tam, eingai ding tam kati ne. Ahao ho chu, thanop mai chu leiset a dinga kati ne. Hichu ahi in chonna don chun. Isei nom pen tah chu hiche lai a, chapa vahmangpa hin, kei hi, avahmang chu kahi tan. Nu le pa thu mang lou, hingjing Pathen eisempa lunglam a um talou, tonsot meidil che ding pa kahitai ti hi, athi ding kon lam a kihetdoh tan. Hitia kihetdoh phat chun, keima kamoh thi sangin, ti lunggel thei anei tan, Pathen thangvah in hen lang na. Kamoh thi jeng sangin ti lunggel na anei thei jeng jong hi vangpha ahi. Athi ding kon chan geiya jong Pathen geldoh thei na. Athi ding kon chan geiya jong anu apa koma ngaidam thum nom lou. Houbung mi koma ngaidam thum nom lou mi tampi jong kium ahi. Insung a sopipa, nasapa in, tujan in ka toh ka na kihong in, thil ana mang e, ati ho kati ne. Ati ding kon lam ta mai thil, mi jong akisih thei, thil kati ne. Lungset um tah ahi din. Kasei ma bangin. Khosung a ken Kangpokpi langa kava sena, kachanu chu thi ding kon sai ta chu. Nungah melhoi tah khangdong sai chu kati na. Kum 18, kum 19 ti vel hi sa kati. Athi ding kon chan chan ma jong chu, anu apa ten, apen phat lou vai le, kachanu le thi ding ahi ta e o. Leiset a jong khangdong hoi lai tah thi ding hita na. Athi nung teng jong le, Pakai gam a che lou va. Tonsot mitthei lou meidil a ding ati, kani ding lou lou jing ta chu. Athi ding ahi jong le hinna nei hen, pengthahna nei hen, ati ahi chu. Hona tong tang tang gel kho talou chu la. KCC ho chu kiti le kati na. Ba kisei le kati. Kati le khom do la kati. Koima sang ma thi ding ngai ta in. Ka pen tha lo nung jat koima nei lo hi so. Anu apa chu na mi genthei pi le pi phalak nu chu la kati. Pastor pu ka chanu counseling bol pu ti ding chu mi genthei ding sei ha. Maicham a tam pu na lungol thei chu na ti chu la Pathen chu Pathen chu kati na. Chuma tam mai le na thao nom in, a thao na thao se ti hi chu. Ni ho sei kon Pathen ama ka sei hi na. A sei lo na le. Kana tong ho jong atam lang lang a thao nom in. Ahao cha cha dia na mo gena ti ta sa kati na. Agenthei dinga su upai lo chu me lo sei le. Ha sai chu. Koiman counseling bol talou. Anu jong abel bel a lamkai te ko bi ga ta. Athi ko le jong le ati ba kati na. Pathen thu ka sei pe le, hiche chapang khangdong, Pathen thu ngai, atan chu, thil dang angaichat talou kati na, Sunday jong tu cha talou, ima sa ngaichat talou, angaichat chu, na seidoh thei lou vang a, Pathen thu jang ting ting kha le mo, na gel sut ti ho, Pathen thangvah hen na. Ati ko, Pathen thu ka sei, ka ngainom e, sei. Ka ngainom e, sei, ati su lai na mai su ti na. Pathen thu hoitah a ngaija, ajing ni ko, alei su ni ko, abei pa su. Lungdam ma su. Leiset a thi jong le kati na, isai nau ni pa thi jong le. Pakai gam a nom tai um ding pa Pathen thu ja kati na. Hiche geldoh ti ngai su ti ho, isai nau pi thang lo ding pa jong, tu pai mo tai e. Hiche lunggel kasei nom pen ta lunggel nei thei pa su kati na. Ache lampi het chen chen a che teitei, pate, nute, chate, pha jong le, i lunggel i khel teitei tu hi ne. I lunggel i khel ngai hi. Ka chesuh nai le ka lhagao khu jong kichai ding, ka tahsan khu jong bei ding tia le, nu le pate jong chate ni khu be thim pi ding. Cha le nao te jong hin khu Pathen pha kona lunggel Pathen eipe pa hi, i manchah thei ding pa i kiti ta hi in. Nisun, Chupa mangpa hin athi ding kon lam sa ka bou thi sangin, athi le kathi, kapa kom jong kitang kate, Pathen thangvah in hen ne. Kathi le kathi ati apa kom jong jing ngai le, apan atha e. Atha nai sai lou ne. Gal a kona musun apa in, O, kachapa va bang pa mangsa pa hung ta, nang hai chul chul jeng achu. Pathen thangvah in hen ne. Pathen aphat dan dan i chi ni chu so te. Tuni chan geiya hi, cha le nao te ho, kei nu le pa te jong le, apeng thah lou ho in ko tunin, asun ajan a, eijao jing jing u ahi ne. Thina lam jon, kitol, kalo asam behseh jing e. Huhdoh uvin, huhdoh uvin, ati jing eisol nau soh te. Tuni in, Pathen eisol nau geldoh te. Tua mangpa, apa ko masi a, apa ngaidam a lhingset a ngaidam a. Golvah bolpeh banga tunia, nang le kei in jong i nu i pa pengthah lou, i cha i nao pengthah lou te. I pengthah sah ruina lampi puilhuna hile soh te ho. Pakai golvah ding hung i ting le, lel le pu loupi tah i san ding ahi, ti sungil pu tin. Kaseinu, apa chu, apa jong hi, ipi ham, hung kai doh a hung sai ho hi. Ama hi Kangpokpi dinga haosa pang pang jing mi ching tah ahi chu. Ahivanga, abol thei lai a chu, Pathen helou ding tin kati na. Dei, dei kimangcha chu in tin. Lungsa mo a, ache thei lou kona Pathen angel. Pathen jal a taona khom tin kasei nom jeh a chu na. Hijeh chun apa jong sun chun lai jeng le dia in hi. Ka thil po po le, ka chanu jong le ka dam jeng ni ti lunggel tahsan anei. Che jong kum che thei talou kati chu kan kai kan pu pu va. Tua anoi le ma. Taopi tin na. Ama hi chu nao hi pu taopi de va kan sei. Hiche lai muna tahsan dan dan le, hiche lai muna tao khom ho le, amu nom dan kidang jing. Ama hung ding dan na Pathen jal in. Ahung hung nai le, nikhat ham um le evangelist bu dammo chet kit, taopi man behseh lou na. Abeisa taopi in. Ataopi ai le, kile hu jing ai chu. Matthew 16 ga hu ana. Tua jong um nalai jing. Taopi jing u tin kati na. Tin ka tao na gel doh so. Kangpokpi lang ho jousen jong mi mo tao mi Pakai. Hiche pa hi damsel a kile ngei ngei ja hile. Oh, chubanga san mo pa, kiding pa sa hung dam tai ti deu pa kidam. Huti le kulanga adem se se jong sun. Amu teitei diu. Hiche kalungtup pen tah khat chu ahi na. Peu tin, mimo tah, kikaitho tho pa chu, damsel a kilen um nge nge jeh ahile, Pathen in utang oi sanpeh teitei ding tin na. Kangpui langa kithang ding. Hiche, kagel pen tah khat ahi jin. Nu le pa unau te jong taona ve u ding chu. Ga seidoh hin lang. Tin le, ani chan na chan. Oi Pu Manglal, hetthei pen tah ding Kongvo pao. Kongvo pao iti leu. Kongvo thupi dan dan sum sum te ho. Ama um lou vai le, i kem, u bei tabang ahi na. Hichun ama hi tahsa dammo na min. Keini hi heng heng a kakikou hon. Kakikal jing hon. Ama jong bol kachan jahsa lou ham. Taona mun dang lou va kang ko insa na chi chi na jahsa lou. Pathen in asei chu na ja lou ham. Hun pha pha kisa hun ta kachi hi ti ham. Kati le kini kakeu ho jing hon. Asu chu na ka na sa ka anoi le pinan bol na kati. Oh, ta in ho min lai na mun su. Lungset um tah in houva kati na taona kagel ding ama jong na. Hichun oi conduct mun kong jong abo ding, conduct jong ala ding, kai la bo leng lai thei kati na. Hijeh chun ama jong taona gel ding tin. Tin le, athum channa in, tao khom ding hi jiuvin. Pa Hemseng, BP stroke ahin, ama hi Gelbung village a them S Gelbung na, S Gelbung, ama hi Pa Hemseng, BP stroke ahin, hiche danger tah khat ahin, BP stroke ho hi, avang phat a chu, la kai le le ti ho jong, mi vang pai lai ding na, atam jo le mi kichai kai kai jong hin, ama hi vang phat thei, vang phat lai tao thei um lai jin, Pa Hemseng damlou, maicham in semin taona gel lou tin, maicham in sem e, ani channa in, Ngamminlun, akeng natna kon adamdoh theina dingin, taona ngaichat ahi jin, Nu Kikim ama in taona thum in na maicham in sem in, Ngamminlun, akeng na, ikeng a kisih hin, ikeng adamdoh teng le, hahsa jou kei hin, adam thei teitei dingin taona lam gel tin, Ngamminlun. Teng le, seina in, taona ngaichat, Gothang Lamgoulen, tutua hi Aizawl khopi a service hol lai, natoh hol lai na, natoh tia ahile, leijong ho ahipon, service le buli bul be service ho ahipon. Service in hejing u tin na, service in ti di ta chu. Kipa um tah e, chan gei cha chu i ga nui ju hi no. Lamminlun. Aizawl khopi a tutua hi natoh hol jing lai hi jeh chun, hiche lekha genthei tah jing uva exam in, natoh hol na thei phat an nei jong kipapi um tah hi na. Hijeh chun, kineppi pen toh natoh na pha pha an nei uva. Inchen ye, agenthei na kile toh a, houbung khantou thei dinga chu hi, i kinep nau hi jeh chun, keima, Kimnei, B Vengnom ama hin, ama dinga taona, maicham in sem in, Lamgoulen, ama jong service um theina dingin, ati dinga taona nei pu te, ti taona ngaichat, tua seidoh hen lang. Hiche seng seng taona gel lou tin, teng le seina pen in evangelist nu jong taona gel lou tin na. Taona gel man lou diu hin, alunglet dan chu. Operation kibol ding pon lai ta lou, akibol kal a nga le chu. Ati chu la kalunggim thing ma het lou a si kin jong hilou kati na. Akibol a, aki an ji, aki an ji na la. Akikap li ji in. Koi la ba bol ji u hi, kati le. Ka ga mu ya chu kai ni chu kiha bol le, kalung neo thim. Ahivang a chu, ingailut jeh a chu kati nan. Aman khosa lou kei chu. Kibol la, man kila jong la, hian ti jeng chu. Tabang ni kili nei jong. Ba kidang ai chu. So, Pathen amanchah lou le kati na. Ka sek sek ngai ni me hi jong, kithing chan chan ngai, pu jong mang chan. Evangelist nu vang hi, mi. Kicha jong um deu a chu la kati na. Kila to loi hen na kata ati jing. Kidang kasa. Ka bet bet jing kei chu. Pa ka kipapi na. Anga nel tho jing, tabang lungding kiti chu. Pathen mi lungding cha sa ding mo si ho hi. Kipa ai lo, kipa ti ho. So hi Pathen na mo lo ti ding da. So this is ki lo, ki lungding tai na. Hi sa pen ong dinga vang sum neo u tin lunggel ding uvin lang. Khat lang a dinga sum ding pen pang u tin. Ni tin jong. Taona dia ama um lou vai le. Mo iti ni gel jong gel bol na. Mo ka sa le. Ni sung dang na ni sung le. Kan kan lo ka bang hi jing na. Lai taona in lunga hung dia mu su. Ya sa bang hi. Om ta hi in. Sin. Ma jong dang se la hung mo ring pa hi. Ai. Akibol chai chai a hung tou jo ji dan in ka ti. Ka pre ke no, ati, o ko ji jong ka, o sa le na. Ti dan mo mo ka ti. Dan ta le si ji pa, ti ko na ama um lo jong, ti dan ta ka ni. Ni wa ji, lam ji, lam ma, ti, ama, ti pa ku na ha se. Ama tu ko ngai ko chang na se, ama ni mai ka ti. Ti na no. Ama to cha ka sa si ko, ama jong le, apa la so ma jo le. Asei teitei, sei teitei, ngen lou dan kati. Ima vang chu, ima vang chu. Ama um pon, kipong thei pon, kilou chu Pathen kati. Kina dang lam sila bol le, Pathen loupi kidang ding. Bol Pathen, Pathen, dang sila bol, Pathen, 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 bol san tao ni Pathen. La ka sa tin na. Tu dang so tan, aloupi pen, hallelujah, la pi sa tin. Pu Pia sang taona gel lou, nama jong na mun a tou lou bani le, hung le ji ma ko. Sin ma ta ma ta. Se le ne tin tao tin tao tin. Ne ma ta se ma ko tin tin tao tin tao tin. Ni bo sang tao tin tin. Ka phatchoi e, Emmanuel. Phatchoina le lalna jouse. chai in sim nge. Tahsa damlou ho, geldoh te, insung te ho. Mangminlun, na ke, na dam kit dingin, tin, taona nei u tin, ba hem se, BP, sa nei na ho. Pathen in damna pe a, Pathen in ama soi thei dingin, Pathen in taona geldoh te, Pathen in taona nei te. Golang, Lamgonglu, tutua Aizawl khopi a, natoh hol jing lai, Pathen a pe thei na dingin, Pathen in taona nei, taona nei. Pa Manglal, tahsa damlou ma, damsel a lai na. Pathen thangvah khom thei dingin, Pathen mapuina chan thei na dingin, Pathen in tao peu te sut te ho. Pa Manglal, taona geldoh te. Chuteng le, Pa Henu, Pa Mai Kangpokpi a kona, HYCMA, DI, taona mun ngai, sa ta hong koi so. HYCMA mun ngai ka si, Pa Wahele, Hensing, Gabriel Vanti, Dama, damna pe thei, Michael Vanti, Happy, Pero Namun, damna pe thei ding ahi, na sa hong koi so. Tahsa damna ni ja, che thei talou, khoja thei talou, Pathen in damna pia, Pathen in khoja theina pe tina, Pathen in aken tha, aken tha jong man sa, damsel a ama kile a, mipi te ho, oh, Chate, tuni le taona ngai pi jing. Ka nu ka pa te koma thil ngaichat kanei diu ngai le, ngailutna neitah tah sa jong eipe jing u, ka nu ka pa teu. Mangsanga hoi jong na pa jong a jong. Chate taona ngai pi jing le, ka thu phat hi eiboh pi jing u hing jing, ei ngailu ka Pa Pathen. Tua jong na chate, avel a nangma koma taona thum a kahi ve, Pakai lungset in. Tunia Pakai, hiche nangma Pakai tahsanna neitah kalson sopite ho in. Achate tahsa dammona jeh a, aji tahsa dammona jeh a, tahsa damtheina ngaichatna, taona ngaichatna nei ho. Lungset in Hepa, keiho thumna taona sanga hoi jo le pha jo nangman neisanpeh uva. Dammo ho jousen damna nei theina diuvin, amaicham sim u phatthei nabohpeh dingin nakoma kataopeh uve ahi. Chuteng le Pakai natohna hol jing lai, kachapau kasopipau jong nangman umpi jingin lang natohna phatah in kimu a. Ainsen, genthei a kile dohna hung pan a, nangma loupi kiphonna thei dingin nangman natoh phatah nangman pe dingin nakoma kataopeh uve ahi. Chuteng le Pakai tunia, laimun a umlou ahi sana, nasopa kapu PS jong, Pakai laimun a hi, nang lamkai pa ama umlou a, hil nom kasa pouve. Ama jong toh, laimun a pe dungjuiya kalson ahin damsel a pui jingin lang. Tahsa damsel a napuilutna, laimun a nangma kathangvah khompi thei diuvin phat pha loupi tah nei diuvin nakoma kataopeh uve ahi. Chule Pakai, nachanu, Evangelist nu jong, ama umlou hung kasa pouvin Pakai. Ama um a le kalung u sangkim nom kasa uvin. Hijeh in lungset tah in tha jong pe kit in lang. Akianna maha ho damna napeh a damsel a kile doh thei dingin kataopeh uve ahi. Tunin chate toh le tham kho hen lang. Pakai sum le pai, nei le chah ho ding ho tah tah nei jong le uvin. Amasa nangman napan lou le ti lunggel kanei uva nangman kanbel khom thei jel uvin nangma kathangvah uvin. Ahung jouse phatthei boh in lang Pakai tua hi. Ahung jouse kansai uva laimun a kon lam chu jong ding kahi tauvin. Ka in mun se kalhun kit tah kasei uvin. Gel lama se ho hen lang, gal lama se jongle. Damsel nangma kalhun kit uva. Jing nikho teng le tunia sanga nom le phajo a. Nangma kit bel kit tah kasei uvin nachate khat cheh in hung kit tauvin tia. Ka khomna sunga bol kel, bol bar, se kel, se ba, nei le ba. Kabol kha ho jouse nangma phatthei bohna le. Tu kibol phatthei bohna ba hi. Nachate nangma panpina ngaisa ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in nakoma kahung tao u ahi. Amen. Amen. Nabonchauvin Pathen in napanpi jing tauhen.